Lôn neuk tanyong bacut kiban cara meuseue jih peurumoh tanyoe that brat sayang keu mak tanyoe. Tapi mak tanyoe nyan sama sekali hana sayang keu peurumoh geutanyoe nyan. Nyan kiban Abiya? Oh, nyan hana kutong peugah droe. Nah, i peurumoh tanyoe kok sayang keu ma tuan. I ma geutanyoe keu meulintèe keu hana sayang keu. Nyan pakiban cara tasikapi, hana tanoh. Berarti nyan sayang dengan benci, ya. Tameudoa bak Allah Taala. Di mak tanyoe pih beusayang keu meulintèe keu. Lôn neuk tanyong bacut kiban cara meuseue peurumoh tanyoe sayang keu mak tanyoe. Wajéb lah i ma tanyoe, i peurumoh tanyoe nyan sayang keu ma geutanyoe. Karena ma tanyoe nyan ma jih cit. Tapi lé ma geutanyoe nyan hana sayang keu peurumoh tanyoe. Nyan kadang-kadang kan meukeue peurumoh tanyoe hana sayang keu ma tanyoe, keu geutanyoe laju hana sayang. Nah, nyan mandum adalah bah. Nah, perjalanan dalam rumah tangga. Taci sikapi dengan bijaksana. Assalamualaikum.